Maluk haree-na'in no rona-na'in GMN TV, no mós Rádiu FM ne'ebé namkari lemo-lemo iha Timor no rai-liur mak Kristu hadomi. Halo buat di'ak nia sasukat mak la sukat buat di'ak ne'ebé ita halo. Maromak nu'udar buat di'ak hotu-hotu nia hun no nia abut. Ita bolu Maromak ne'e dala barak, dala wa'in ita dehan Deus é bondoso. Jesus Kristu iha domingu ida-ne'e konvida ita, ao mesmo tempo hanorin ita kona-ba virtude evanjélika boot ida naran perdaun. Wainhira ita perdua malu, ita hatudu hahalok Maromak nian. Maromak ne'ebé mizerikordiozu i bondozu. Perdua ema ruma, ida-ne'e la signifika ita la folin iha ema seluk ninia oin, maibé halo ita-nia dignidade nu'udar ema sai aas liután. Atu perdua, ita presiza halo sakrifísiu. Ita presiza iha esforsu ne'ebé sai husi ita-nia laran. Iha vontade hodi nega ita-nia egoízmu. Hodi hadook ita-nia an husi arrogánsia demaziada ou esesiva. Jesus iha domingu ida-ne'e, ita selebra festa boot ida importante iha uma kreda katólika. Ita selebra solenidade Kristu Liurai Universál. Lalehan no rai ninian. Hatudu an no hatudu ona ezemplu kmo'ok no kmanek ba ita. Nia be haraik an sofre até mate iha krús. Liurai ida ne'ebé umilde. Se ita prudente ka matenek, hahalok ne'ebé Jesus hatudu sai nu'udar modelu atu ita imita. Ita bele sai liurai ba ita-nia an rasik. Ita bele sai liurai ba ita-nia família no ba ema wa'in. Liurai ne'ebé haraik an no iha responsabilidade. No liuliu, hanesan domingu ida-ne'e hanorin mai ita, liurai ida ne'ebé hatene perdua no husu perdaun ho haraik an wainhira halo sala. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu mak Kristu hadomi. Kritériu atu sai liurai loloos mak hirak ne'e duni. Mak buat hirak ne'ebé ita temi. Tanba pozisaun aas, priviléjiu sira no status sosiál la determina dignidade ema ida nian. Ida ne'ebé determina mak ema ida-ne'e ninia servisu. Mak ema ida-ne'e ninia aktus no atitude sira, liuliu haraik an. Liurai loloos hatudu nia autoridade la'ós iha liafuan de'it, maibé liuliu iha nia atu de amor, servisu no mizerikórdia. Ohin loron, liurai falsu barak ne'ebé ukun la ho domin, maibé ho bosok. Wainhira ita reflete didi'ak, matenek loloos mak ida ne'ebé matenek, ne'ebé haraik an no hatudu an beik. Hatudu an la hatene buat ida. Hanesan filózofu Descartes dehan, sei que nada sei. Ha'u hatene katak ha'u la hatene buat ida. Ida-ne'e matenek loloos. Ohin loron, mosu mai figura liurai barbarak ne'ebé la hatene buat ida, maibé hatudu an hatene buat hotu. Mai ita hahú sai liurai ba ita-nia an rasik. Sai liurai ba ema seluk ne'ebé besik ita-nia sorin. Halo buat di'ak maski ki'ik. La sukat buat di'ak ne'ebé ita halo. Tan sé mak labele ukun nia an no nia família ne'ebé ki'ik, nia sei labele ukun, nia sei labele sai liurai ba nasaun ida. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Caridade Sem Fronteiras nu'udar rikusoin boot liu, no sai prioridade liu liurai ida nian, ne'ebé nia tenke halibur loron-loron iha nia ukun. Perdaun nu'udar aktu de karidade boot ida ba kristaun sira ne'ebé aprende atu sai liurai ne'ebé perfeitu ba ema seluk, no mós liuliu ba Maromak.